Nah, ini lagi nih satu nih. Hah? Jangan diumpetin nih. Bang, beneran telur emas dua. Jadi ini kita shopping. Nah, otak lu tuh kayak mall, isinya shopping mulu. Bener-bener hebat nih angsa. Udah bisa bicara, bisa nasehatin orang. Ini pasti kalau di negeri angsa ini jadi motivator nih. Udah, kalau begitu ayo pamit dulu ya. Jangan ngejogrok mulu. Olahraga biar sehat. Ntar kena diabetes, lu koit, mata pencarian ayah hilang. Hah? Ayo ah cepetan buruan bang ah. Ayo buruan, ah ini udah kagak sabar nih ngelihat angsa betelor emas dua. Jadi kaya deh gitu. Ayo cepetan, males-malesan sih ah. Nyawa ayah belum kumpul. Rambut ayah aja masih kayak muka lu berantakan. Ah. Selamat pagi cantik, manja. Apa kabar nih hari? Pagi yang cerah, kenapa mulut lo manyun aja? Kagak usah basa-basi lo. Kalau lo mau ngambil telur angsa gue, ambil aja. Judes lo, nyolot lo ya. Hah? Lagian lo, gue dipaksa nelor. Udah gue kasih satu, sekarang minta dua. Kalian gue copokin telur, mau lo? Jangan dong, gak bisa shopping ntar aja. Ini nih ayo mau ngambil. Misi, rosoran aja. Taruh mana nih sama lo? Gimana lagi nih satu nih? Hah? Jangan diumpetin nih. Bang, beneran telur emas dua. Jadi ini kita shopping. Nah, otak lu tuh kayak mall, isinya shopping mulu. Mau nitip gak nih? Gue mau ke mall. Gue mau beli legging. Legging? Emang gue mama kompleks senam mau legging? Lipstick ada yang baru loh. Bagus lagi warnanya. Mau nggak? Mau gue pakai di mana tuh lipstick? Bleber dong menurut gue kalau pakai lipstick. Iya, bercanda. Yaudah, ini ayo mau shopping. Permintaan gue cuma satu. Jauh-jauh dari sini, gue enak liat muka lu berdua. Kalau lu nyolot mulu ame gue, lu tahu lagu potong bebek angsa? Hah? Oh, lagu pembunuhan bangsa gue tuh. Itu lagu bakal terjadi ame lo kalau lu nyolot mulu ame gue. Potong bebek angsa, masak di kuali, mau lo? Bunuh aja udah. Ntar gue kagak bertelur lagi dah. Bleh. Jangan, baperan lu ah. Sensitif banget nyari. Udah ngomong sama temennya. Udah. Udah kalau udah ayo ah. Ayo mau mandi. Biar shoppingnya bisa rapi, bisa ganteng. Nih, udah. Dah. Deh, puas-puasin deh lu sono. Nggak lirik-lirik aja lo. Pademen lo. Ngomong dalam hati aja masih kedengeran sama dia. Masih aja ngomong. Permisi. Permisi. Lu lihat Jin ada? Ada no di dalam lagi sedih. Hah? Sedih? Sedih kenapa ya, Bang? Iya, dia lagi sedih di rumah neneknya. Neneknya duduk di luar, dia tinggal masuk ke dalam. Dia balik lagi keluar, neneknya digondol kucing. Nenek apa ikan asin? Itu nenek, cuma rasa ikan asin. Nggak, bercanda. Dia lagi sedih, soalnya habis ketipu sama orang lain. Udah masuk lah, jangan di luar mulu. Ntar hilang lu. Hilang sinyal. Lu lihat Jin. Lu lihat Jin. Emangnya dia ketipu kenapa sih? Iya, 2 hari yang lalu dia nanam saham buat ekspor sepatu sama jaket kulit nyamuk. Investasi dia gagal, setengah harta dia ambles, dia rugi gede. Berarti ini bukan saat yang tepat untuk kami berdua ketemu sama lu lihat Jin ya? Emang lu mau ngapain? Jual telur emas lagi? Iya nih, dalam sini masih ada 2 telur emas. Waduh, lu lihat Jin! Lu lihat Jin! Waduh, udah 2 kali dipanggil nggak keluar juga nih. Gini. 这早给的早嘛？你保持长得贵。老哥哪？你哪吧？ Eh, kenal, tak kenal. Apa katanya? Dia nanya, lu ngapain datang ke sini? Gue bilang mau jual telur emas lagi. Tuh, 2 telur emas. Hah? Chihuahua. 啊，今早你老板啦，你来玩走，你走，你哪里拿？你包是，你搞，你搞以后。这个大老板啦，你给大老板，你老是老啦，ya. Dia pengen banget, cuman harta dia habis. Gimana dong? 这个大老板，你老呀？ Jadi kalau mau ditukar sama rumah dia, mau nggak? Coba ayah mau berdiskusi dulu sama bini ayah. Ling Pao Si Ki Pao Ku. 我到底找到没有？大佬。 Silakan diskusi dulu katanya. Lah. Menurut Aye, jual aja sama dia. Ntar kan kita dapet rumah yang bagus. Iya kan bener. Mumpung dia lagi kepepet. Kalau sakit kan nanti nelor lagi dua. Bilangin sama lu liatin kita berdua setuju. Liku Yahu Haye. Ya, kita tahu lah. Dia bilang setuju. Assalamualaikum, Pok Robai. Waalaikumsalam. Ada apa nih? Jadi gini, Pok. Ayah kesini mau minjem duit, Pok, buat berobatnya ayah sakit. Pinjem duit? Kayaknya lagi sakit. Iya, Pok. Iya, terus minggu ini batuk-batuk terus, nafasnya sesek. Jadi mau ke tabib dulu. Perlu berapa? 2 kepeng aja, Pok. 2 kepeng? Bayar tabib mahal banget. Dikasih setengah kepeng juga ya udah kebanyakan. Kasih hasil kebun juga udah seneng tuh tabib. Pok, Aye mau bawa Nya Aye ke tabib yang bagus, Pok, di kota. Mumpung Nya Aye masih kuat jalan. Jaminannya apa? Harus pakai jaminan ya, Pok? Iyalah, masa mau minjem duit kagak dijaminannya bagaimana? Kan kita tetangga deket, Pok. Masa kagak percaya, Pok? Jangankan tetangga, Ibu. Kalau urusan duit sama saudara aja kita susah percaya. Ih, ada cincinnya. Dipinjamin dulu aja. Ya, nggak usah, Nya. Nggak apa, bara kita nggak dapet duit. Ini, Pok, ada cincinnya, Ay. Cincin? Berapa gram nih? Kecil banget kayak hadiah kuaci. Yaudah, saya pinjemin. Tapi bunganya 10% setiap minggu. Ada bunganya juga, Pok? Iya. Masa minjem duit kagak ada bunganya, asal pinjem-pinjem aja. Ini mau minjem gak nih? Kalau kagak ya nggak ngapain-ngapain nih, pegang. Pok. Iya deh, Pok. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa nih? Nggak apa-apa, Pok. Oh, udah. Ayo ambil dulu duitnya. Iya, Pok. Ini benar nih mau beli rumah majikan Aye? Hah, kagak percaya banget. Emangnya muka Aye kayak orang kagak punya duit? Rumah ini peninggalan bangsawan Jawa. Umurnya pun juga sudah ratusan tahun. Hah? Waduh, tepung nggak nih bangunannya? Hah? Kepo. Tepok. Tepok tuh maksudnya rapuh. Pan udah uzur banget di bangunan. Tenang, bangunannya masih kokoh. Dulu sih pernah mau dibulldozer. Oh. Tapi malah bulldosernya yang hancur. Waduh, greget banget nih rumah. Mau dibulldozer, bulldozer yang hancur. Iya. Emangnya harganya berapa? Tenang, jangan ngomongin masalah harga. Mending lihat-lihat aja dulu. Putar ini halaman, taman samping rumah. Ntar kalau udah cocok, baru deh kita ngomongin harga. Gimana? Oke lah kalau begitu, aja kita keliling. Ayo, mari. Silakan duduk. Nah, silakan duduk, silakan duduk. Silakan. Silakan, silakan. Oh iya, silakan duduk. Waduh bang, rumahnya mewah banget. Lebih mewah daripada rumahnya si Luliat Jin. Wah, lihat tuh. Perabotannya terbuat dari emas. Ini emas asli? Campuran. Oh, campuran. Orang kaya nih, yang malu-maluin. Mau ngelapin aja. Ini rumah dijual sama perabotannya. Boleh, kalau sanggup. Tunggu. Awas, kecengklak. Balik. Jangan ngeremehin. Tuan, nih, ukirannya aja nih. Heeh. Diukir sama seniman yang mengukir Candi Borobudur. Asli kan? Sudah kuduga. Tirainya ini terbuat dari emas murni. Bang, jangan-jangan nih yang punya nih rumah juga pernah punya angsa bertelur emas apa? Angsa bertelur emas? Kok tahu? Enggak, cuma pernah dengar cerita aja. Cerita itu memang sudah beredar kemana-mana. Dulu majikan saya juga miskin. Terus dia menemukan angsa dan angsanya bertelur emas. Sehingga dia menjadi kaya seperti ini. Tapi beberapa waktu kemudian dia menghilang bersama angsanya. Hingga sekarang. Sampai keluarganya mau menjual rumah ini. Bisa kagak kita ngeliat yang lain-lain lagi? Bisa. Ayo, lewat sini aja. Situ duluan, ntar saya kesasar lagi. Wah, tamannya luas dan indah. Wih, Bang, kita bisa bikin waterboom nih di sini. Rencananya nih ya, nanti ini jembatan mau ayah bikin kayak yang di mall, kalkulator. Eskalator. Oh, nanti di sono mau ayah bikin lapangan futsal. Di sono ayah bikin bangunan dengan 25 kamar. Bapak mau bikin hotel? Panti asuhan. Wow, mulia sekali hatinya. Tapi panti asuhannya berbayar bulanan. Cuma namanya kos-kosan, Mali. Nih, coba lihat. Rambutan ini berbuah nggak kenal musim. Oh, nggak kenal musim. Nggak ada bijinya. Nggak ada bijinya? Nggak ada isinya. Nggak ada isinya? Kulitnya aja yang tebel. Hah? Kagak bisa dimakan dong. Ah, tuh ada bangunan rumah lagi tuh. Itu rumah bekas kandang ansanya majikan ayah dulu. Tapi semenjak ansanya itu hilang, rumahnya jadi kosong deh. Ih, kosong? Serem dong. Lumayan sih. Tapi kalau tuan dan nyonya jadi beli rumah ini, bisa buat melihara tuyul. Ya udah, kalau begitu bulan depan ayah bayarin nih rumah. Oh, nggak jadi sekarang nih? Ayah baru aja beli rumah. Iya, beli rumah kan kagak kayak beli gorengan. Mesti ada pertimbangan dulu. Yaudah yuk Bang, misi.